Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и ауаажәларратә еиҿкаара «Амра» 2014-и еицымҩаԥыргаз апрограмма «Амҽхак ҭбаан». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны араионтә хәыҷтәы ҳақьымцәа аҭааит амедицинатә пунктқәа ахьеиҿкаау 50 қыҭа. 506-ҩык ахәыҷқәа амедицинатә гәаҭара иахыжьын, алаҵақәа рзыҟаҵан. Адунеи зегь аҿы аиммунитет арӷәӷәара ауаажәларратә гәабзиара ахьчараҿы зегь раасҭа алҵшәа змоу усмҩаԥгатәны иԥхьаӡоуп. Уи миллионла ауаа рыԥсҭазаара еиқәнархоит. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым ачымазарақәа рҟынтә иахьчоит. Ҳтәылаҿы аҭаацәа аиммунитет арӷәӷәара мап ацәыркуеит. Асоциалтә даҟьақәа рҟны уи хәарҭаралам ҳәа изыԥхьо, изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа рышьҭахь. Абраҟа ихадоуп аиммунитет арӷәӷәара иаҿагылоу аҭаацәа рацәажәара, уи ахәыҷы игәабзиаразы шаҟа ихымԥадатәиу реилыркаара ҳәа азгәаҭан аихшьаалатә еиԥылараҟны. Сейчас, как вы знаете, эта программа достигла завершающего этапа, и поэтому, ну, у нас есть довольно серьёзная причина полагать, что мы сможем возобновить поддержку программы иммунизации и поддерживать иммунизацию в Абхазии. И поэтому так важно, вот сегодняшняя встреча так важна, потому что, мне кажется, мы можем её использовать для того, чтобы для себя определить, что уже было сделано, с одной стороны, с другой стороны, что нуждается в дальнейшей поддержке и на чём в будущем стоит сосредоточить своё внимание. Ахәыҷтәы ҳақьымцәа ақыҭаҿ еиҿкаау амедицинатә пунктқәа рахь рнеираан хшыҩзышьҭра арҭон адокументқәа рымҩаԥгара, раԥхьатәи ацхыраара аҟаҵараан иахәҭоу ахәшәқәа рыҟазаара, 5 шықәса рхыҵаанӡа ахәыҷқәа ргәаҭареи уҳәа егьырҭ азҵаарақәеи. Аиԥылараҟны раионцыԥхьаӡа имҩаԥгаз аусура иазааҭгылеит. Алиса Гәаланӡиаԥҳа Очамчыра араион аҟны ахәыҷтәы ҳақьымс аус луеит. Лара илҳәеит 18 қыҭа ишырҭааз, урҭ рахьтә жә-қыҭак рҿы ишахәҭаз алаҵаҟаҵара амҩаԥгара залыршахеит. Алаҵаҟаҵара ҟаҳҵаанӡа ҳара ҳаҭаауан ақыҭақәа рахь, ирзеиҭаҳҳәон амедеиҳәшьцәа, анацәа, ари даараӡа ишаҭаху, избанзар алаҵа анаҟаҳамҵа, инахәҭоу, ишахәҭоу ахәыҷқәа ачмазаҩхар алшоит. Амҳәаршә ҳәа захьӡу ачымазара ыҟоуп иахьа Аԥсны, уи жәдыруеит. Ари ачымазара даара ицәгьоуп. Даараӡа ицәгьаны ирхыргоит шықәсык зхымҵыц ахәыҷқәа, адуцәагьы, ахәыҷқәагьы ргәабзиара уашәшәырахоит. Убри азыҳәан ианаамҭоу иҟаҵатәуп агәыр. Ҳраион аҟны ҳара иҟаҳҵеит 90 рҟынӡа хәыҷык еиҵан. Сара сгәы иаанагоит, алаҵа ахыԥхьаӡара уажәы имаҷхо изалагаз, ауаа иаԥхьоит иаҭахым ашәҟәқәа, иаҭахым информациа интернет аҟынтәи. Убри азыҳәан иҟоуп доказательная медицина ҳәа изышьҭоу. Убри иашьклаԥшыр иаҳа еиӷьуп, избанзар алаҵа ахәыҷы ианыҟаимҵа, ари даараӡа ицәгьахоит иара игәабзиара азыҳәан. Иазгәаҭатәуп, Очамчыра араион аҟны Алиса заҵәык шлакәу хәыҷтәы ҳақьымс аус зуа. Лажәақәа рыла, амедеиҳәшьцәеи дареи изларылшоз ала аилыркааратә еиҿцәажәарақәагьы мҩаԥыргеит. Мап зынӡа иацәыскуагьы ҟалалоит, гәаҳәара дула иаауагьы ыҟоуп, ауаа усра дулатәуп, ишыжәдыруа еиԥш, ари џьабаа дууп. Алаҵа ари Очамчыра араион адагьы егьырҭ араионқәа рҟынгьы ҟарҵон, зегьы еизакны иаҳҳәозар, ахыԥхьаӡара иазҳаит. Ари узы апрограмма, ари даараӡа акрызҵазкуа программоуп. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, еиҭах иҟалар ари узы апрограмма, иаҳагьы еиӷьхоит аҭагылазаашьа. Ахәыҷқәа ачымазара бааԥс рацәыхьчара аиммунитет арӷәӷәарала ишауа аҭаацәа рызнагарадагьы, ари аус аганахьала аҳақьымцәа рыцхыраарагьы ыҟазароуп. Избанзар, аҭакԥхықәра ду знапы иану дара роуп. Аҭаацәа рацәажәараҿы, рызҵаарақәа рҭак аҟаҵараҿы, анаҩс ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара аус аҿы аҳақьым илагала дууп. Дарбанзаалак алаҵақәа мап рцәызкыз ауаажәлар рҟынтәи асоциалтә ҭакԥхықәра идуп, избанзар аӡәы ирчмазаҩыр алшоит аӡәырҩы. Оказывается, медсестры в первичном звене на ФАПах тоже фактически не ведут пропаганду прививок. Просто они не знают, что они должны этим заниматься. Возможно, как-то можно будет провести тренинги среди этих медсестер с разъяснением их обязанностей и в первую очередь по прививкам. Доктора сами во многом и являются той причиной, по которой не прививаются дети. И, возможно, мы всё-таки начнём каждый со своих коллективов. Давайте думать так. Каждый же знает, кто у него антипрививочник. Может, начнём с ними работать? Что мы хотим от населения, если у нас в нашей же среде получаются вот такие вещи? Аиԥылараҟны иҳәан, араионтә хәыҷтәы ҳақьымцәа ақыҭаҿ еиҿкаау амедицинатә пунктқәа рахь рнеира иабзоураны аҭыԥан амедицинатә цхыраара ахаҭабзиара шышьҭыҵуа, ақалақь иацәыхароу ақыҭақәа рҿы инхо ахәыҷқәа ргәабзиарагьы шеиӷьнатәуа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.